For today is about division of polynomials using long division and synthetic division. What you are expected to learn? First, perform division of polynomials using long division and synthetic division. Second, compare whether the resulting quotient and remainder from long division and synthetic division are the same or not. Lastly, express the answer as P of X equals T of X times Q of X plus R. or p of x over d of x equals q of x plus r over d of x. Ano ba yung mga yan? Mamaya alamin natin, ha? Pretest For my students, pause this video first before proceeding to the next part of the lesson. To so please visit our group in Edmodo.com, you can find this test there entitled "Pre-test: Division of Polynomials Using Long Division and Synthetic Division." Please come back here right after submitting your answers to continue with the lessons. If you have chosen modular lear uh, learning uh, modality, you can use your module if you have one to answer this part. Other viewers may want to pause this video first and find this test in nearpod.com on a web browser or in the app if still available. Click on Join Lesson. Students, the code is FBEUC all caps. You may also want to solve these problems on your paper while this video is paused. Good luck. You still remember? Na -alala mo pa kaya? Problem. Let's Mrs. Rutenyo bought 8 ballpens for her 2 children before the opening of the school year. How many ballpens will each child receive? What operation is to be used to answer the problem? Of course, division. Because the ballpens will be distributed equally to her 2 children. Solution? Alam natin yung pag-divide nito pero sulat lang natin para may guide tayo mamaya sa lesson proper. 8 divided by 2 is equal to 4. 4 times 2 is 8. Then subtract apply na rin natin yung subtraction ng integers rule. That is, change the sign to subtrahend and then proceed to addition para mamaya sa long division ng polynomial sa isanay na tayo. So, 8 plus negative 8 is 0. Let's label, 8 is the dividend, 2 is the divisor, 4 is the quotient, and 4 is the number of ball pens each child will receive, and 0 is the remainder. Tama kaya yung sagot natin? Let's check. So, to check the answer in division, multiply the divisor by the quotient and add the non-zero remainder. Let's substitute the values. Ayan, dividend is 8, divisor 2 times the quotient 4 plus the remainder 0. Order of operation, 2 times 4 equals 8, then add yung 0, 8 pa rin. So, the answer is correct if both sides of the equation are equal. So, tama yung sagot natin. Next problem, Marley Shell cooked 19 chicken nuggets, served equal numbers to her six siblings, and then she ate the remaining. How many chicken nuggets did each sibling, sibling have? How many left for her? How many were left for her? May natira pa nga ba? So, what operation is to be used to answer the problem? Again, division. Why? Because equal number of chicken nuggets were served to her siblings. Solution? Sulat ulit natin para masanay tayo. 19 divided by 6 is 3. 3 times 6 is 18. Subtract. Use the rule. Change the sign of the subtract. And then proceed to addition. 19 plus negative 18 is 1. Let's label. 19 is the dividend. 6 is the divisor. 3 is the quotient. And that 3 is the number of chicken nuggets each sibling had. 1 is the remainder and that is the number of chicken nuggets left for Marley shell tama kaya yung sagot natin? I-check natin. Again, to check the answer in division, uh, multiply the divisor by the quotient and add the non-zero remainder. At yung remainder natin dito ngayon ay hindi na zero, no? So, magkakaroon na ng pagkakaiba, hindi katulad sa naunang example kanina. So, order of operation, 6 times 3 equals 18. Yung 1, bring down, hindi pa natin nagamit, gamit. Huwag nyong iiwanan hanggang hindi pa natin nagamit, gamit. Ayan, so 18 plus 1 is 19. So, the answer is correct if both sides of the equation are equal. So, tama yung sagot natin. next uh, let's see if you can still solve the following problems multiplication of monomials number one y squared times y cube is equal to y to the fifth number two y, uh, x times x is equal to x squared three uh, negative three x raised to four times two x raised to five is equal to negative 6 x raised to nine what is the rule when multiplying powers having the same base the exponents are added uh, division of monomials number one y to the fifth divided by y cube is equal to y squared x squared divided by x is x. Negative 6x raised to 9 divided by 2x raised to 5 is negative 3x raised to 4. Rule, when dividing powers having the same base, the exponents are subtracted. So, what is this lesson about? P of x is equal to d of x times q of x plus r. O, huwag tayong malito, no? o, matakot, kasi ang ibig sabihin lang ng P of x na yan ay pinaiksing dividend. So, minsan mas maganda yung mas maiksi kasi para hindi masyadong masakit kasi pagka matagal yung pinagsamahan nyo eh, ang sakit-sakit ba diba? so d of x is divisor and q of x is the quotient r is the remainder if p of x and d of x are polynomials and d of x is not equal to 0 then there exists a unique polynomial q of x and r Dividing polynomials whose dividend and divisor both have two or more terms can be done either by long division or by a short method, which is called the synthetic division. Now let's proceed with our uh, lesson proper. So first part, division of polynomials using long division. Example. Instruction. Muna, solve the problem and express the answer as p of x. That is our dividend equals d of x divisor times q of x quotient. plus our remainder. Uh, for sample problem, there are x squared plus 5x plus 6 pencils reserved for grade 1 industrious with x plus 3 pupils. How many pen uh, pencils will each pupil receive? Solution. So, dito pala ay, uh, hindi na natin ginamit, uh, gagamitan na natin yung polynomial. So, uh, x na no? so hindi natin alam yung actual value ng dividend and divisor hindi katulad kanina na numbers yung uh, uh, integer yung ginamit natin sa example doon sa first and second uh, so hindi natin alam dito ang actual value ng dividend kasi hindi natin alam yung value ng x do you know the value of x do you still value your x So, obviously, division is to be used because the pencils will be distributed equally to all the pupils. Uh, both the dividend and the divisor should be in complete descending power. If ever there is a missing term, use zero as coefficient. So, dahil ready na ang ating dividend divisor, ayun, pwede na natin simulan ang solution. And divide the first term of the, of the dividend by the first term of the divisor and write the quotient above the dividend. So x squared divided by x is x. And then multiply the quotient by all the terms in the divisor and write the answer just below the first two terms of the dividend for subtraction. Yeah. So I multiply natin yung ating sagot na x dun sa x plus 3. That is x squared plus 3x. Then subtract. Rule na subtraction, change the sign, do subtrahend, then proceed to addition. Yung first terms magiging zero na. Second term, 5x plus negative 3x is 2x. Then bring down 6. Alright? And then divide the difference, again, by the first term of the divisor, and then write the second quotient beside the first one. So, 2x yung first term sa loob, and then divided by x, yung first term sa labas, that is positive 2 na lang. And then multiply, The second quotient by all the terms in the divisor and write the answer just below the two terms at the bottom for subtraction. Yan. And multiply natin katulad ng ginawa natin kanina. Same process lang. And then subtract. Then change the sign of the subtrahend and proceed to addition. Yung first terms, zero na. Second terms, zero as well. So, ayan. Sulat natin yung ating sagot. Base doon sa instruction na binigay sa atin sa taas. So, dividend yung nasa loob. Diba? Ayan is equal to the divisor yung nasa labas ayan, times the quotient yung nasa taas ito yung x plus 2 is the number of pencils each pupil will receive ito yung sagot natin kanina sa question sa problem kaya lang hindi natin to pwede maging final answer kasi dapat yung final answer natin ay nakabase doon sa instruction na binigay sa taas pero part pa rin to ng ating sagot ayan, times x plus 2 doon sa answer natin and then the remainder is 0 plus 0 Or simply, we can write this as, ayon So, yung zero na remainder, kahit di na natin isulat kasi wala naman na siyang pagbabago sa addition. Yung dot naman na times natin ay, kahit hindi na kasi naka-enclose naman sa parenthesis yung x plus 3 at saka x plus 2, ibig sabihin, naka-multiply na rin sila. Okay? Tama kaya itong sagot natin kanina? Let's check. So, malalaman natin kung tama yung sagot natin if both sides of the equation are equal when the right side is multiplied or simplified. I check natin. Ito yung sagot natin kanina. So, yung kanan na uh, side ng equation ay i-multiply natin. Titignan natin kung mag equal yan sa kaliwa. So, just bring down the left side. x times x is equal to the x squared. x times 2, positive 2x. 3 times x, positive 3x. 3 times 2, positive 6. Then, bring down again the left side of the equation. Then, hanapin sa kanan yung kung meron pa tayong similar term. So, x squared definitely wala siyang uh, ka similar terms. 2x plus 3x, uh, similar terms, pwede nating i-add kasi same sign sila. And there are similar terms. So, positive 5x yan. Then, positive 6, constant term na nag-iisa, just bring down. Ayan, equal na yung kanan at kaliwa, meaning tama yung ating sagot kanina. Next, number 2 problem, same instruction. Mr. Alrex Lagrada work Uh, 20 plus x squared negative 9x hours from home in the last negative 4 plus x days during the GCQ. Assuming that he worked the same number of hours per day, how long did he work each day? Solution, ano ba yung ating operation muna? Division will be used to determine the same number of hours each day that he worked from home. So, hindi pa nakaayos yung ating dividend and divisor. So, dapat sila muna ay iusin natin sa descending power. Complete descending power bago magsimula ng solution. Ayan, inayos na muna natin. X squared yung una bago yung 9x, negative 9x. Tapos, huli lagi yung constant term. Sa divisor naman ay X muna yung mauna bago yung constant term na negative 4. So, now we're ready for the solution. Ang pag-divide ay first term sa so, first term lang. X squared divided by X is X. Then, multiply X by all the terms in the divisor we'll get x squared negative 4x. And then subtract, then rule, change the sign, the subtrahend, then proceed to addition. Yung first terms ay magiging zero na. Yung mga second terms natin, negative 9x plus 4x is equal to negative 5x. Then bring down yung term na hindi pa nagamit, positive 20. And then again, Same process, divide first term sa first term, negative 5x divided by the first term sa ating divisor, divided by x, so that is negative 5. And then multiply again, negative 5 by all the terms in the divisor will have negative 5x plus 20. And then subtract, and then rules sa subtraction, change the sign the subtrahend, then proceed to addition. Yung first terms magiging zero na, yung mga second terms zero na din. So let's label, no? muna bago natin isulat yung sagot nakakalito kasi pag hindi malinaw yung label eh minsan uh, akala mo kayo na yung pala hindi ha huh? so yung nasa labas ay divisor yung nasa taas yung quotient natin so that is the number of hours uh, he worked each day and zero is the remainder ayun ready na yung ating sagot ayan no sang dun sa ating instruction sa taas tama kaya yung sagot natin let's check mag-equal kaya yung left side sa right side kapag kami multiply yung right side. Tingnan natin. So, just copy the left side, then multiply the right side. x times x is x, x, x squared. x times negative 5, negative 5x. Negative 4 times x, negative 4x. Negative 4 times negative 5 is positive 20. Question mark. Meaning, maghanap pa tayo kung ano pang pwedeng gawin yung similar terms kung meron sa kanan bring down x squared similar terms negative 5x negative 4x so that will result to negative 9x then just bring down positive 20 ayon equal na yung left and right side ng equation meaning tama yung sagot natin kanina next sample number 3. Bessie baked y squared plus 4y negative 16 cookies and served equal numbers to her y plus 7 friends. And then, she ate the remaining. How many cookies did each friend eat? How many cookies were left for her? May natira pa nga ba? Solution? Anong ating uh, operation? Uh, she might have used division to determine the number of cookies served to her friends and the remaining that she ate. Ayan. So, dahil ready na ang ating dividend and the divisor, uh, okay na natin simulan yung ating solution. So, again, pag divide ay first term, so first term lang, y squared divided by y is y sa taas. Then, multiply yung y doon sa divisor, sa labas, sa lahat ng terms, we'll have y squared plus 7y. And then, subtract, rule, change the sign, subtrahin, and then proceed to addition. Yung mga first terms natin, 0 na lang yon Mga second terms natin ay magiging negative 3y na lang pag then bring down negative 16. And then again, divide first term of first term. Negative 3y divided by y is negative 3. Then diva, uh, multiply to the divisor. Negative 3y minus 21. Then subtract. Then rule, change assign, the sign of the subtrahend. Then proceed to addition. So, that is equal to 5 na lang. No? Zero na yung ating first terms. And then answer, Table muna natin para hindi tayo malito. Yung y minus 3 sa taas yung quotient, that's the number of cookies each friend ate. No, yung sagot sa question pero hindi pwedeng maging sagot sa final answer pero part yan ang ating sagot sa final answer yung quotient and then the remainder 5 is the number of cookies left for Bessie may natira pa pala sa kanya no? eto na yung ating final answer may remainder 5 tayo so tama kaya yan? tingnan natin to check uh, dapat tama, uh, i-multiply natin yung right side at magiging equal yan sa left side, tingnan muna natin so right side y times y, y squared, y times negative 3, negative 3y, eh, 7 times y, plus 7y, uh, 7 times negative 3, negative uh, 21, then bring down 5, then look for similar terms sa kanan, y squared, walang kasimilar, ayan, may similar dyan, uh, pagsamahin natin, magiging positive 4y, constant terms, negative 16, ayan. So, meaning, pag nag-equal yung left and right, tama yung sagot natin. Example number 4, Mirabeth saved x squared minus 57 pesos to buy notebooks at x minus 8 pesos each. How many notebooks can she buy and how much would be her change? Solution, ano ba yung ating uh, operation dito? Of course, she has to divide her money by how much each notebook costs to determine the number of notebooks she can buy as well as her change. Now, so since there is a missing term, use 0 as coefficient. Doon sa ating dividend, tingnan niyo, kulang tayo ng x raised to 1. So, gagamit tayo dyan ng 0x uh, raised to 1. Ayun. Para makompleto ang complete descending power. Sa divisor naman, okay na. So, now, let's now uh, proceed with our solution. Ready na, x squared divided by x, yung mga first term. So, that is x. And then, multiply yung x doon sa mga term sa labas, magiging x squared negative 8x. Then subtract, rule, change the sign to subtract, then proceed to addition, 0 na yung first term, second terms, magiging 8x. Then bring down negative 57, and again, divide first term, sa so first term lang, 8x divided by x is positive 8. Then multiply sa labas, ayan, 8x minus 64. Subtract, then rule, change the sign to subtract, proceed to addition, 0 na yung mga first term. Yung mga second term naman ay positive 7. And then, before we write our answer, label muna natin para hindi malito. Yung x plus h, yung nasa taas na quotient, that is the number of notebooks that Mirabeth can buy with her money. And then, yung 7 pesos naman, yun yung kanyang magiging change after buying notebooks. So, writing the answer, we have this. Huh? Tama kaya? Let's check. Dapat mag-equal yung left side sa right side ng ating equation. Okay. So, just copy the left side, then multiply the, or simplify the right side. x times x is x squared. x times 8 is positive 8x. Negative 8 times x is negative 8x. Negative 8 times 8 is negative 64. Bring down 7. Then, uh, bring down again the left side of the equation. Hanapin kung may similar terms. So, right side of the equation, x squared, walang kasimilar. x minus 8x is 0x. Negative 64 plus 7 is negative 57. So, kung mapapansin nyo, yung 0x na yan ay pwedeng tanggalin na lang natin, no? So, pag tinanggal natin yan, ang magiging itsura niya ay equal na yung left and right side of the equation. So, meaning, uh, tama yung sagot natin kanina, no? Now, second part of our lesson proper division of polynomials using synthetic division. A synthetic division is an efficient shortcut for a special type of division of polynomials problem. In some problems this shortcut seems to be a little complicated. Uh, here, basic synthetic division can be used given the following conditions. Number 1, there is only one variable in the divisor that must appear only to the first power and must have a coefficient of 1. And the constant term can be any non-zero integer. Example, 1x raised to 1 plus 3. Yan yung one variable natin kahit ano, basta isa lang. Coefficient 1 sa kaliwan ng x, tapos yung first power 1. O, mas pasimplihin natin ang itsura. Yun. So, yung coefficient na 1, hindi na natin sinasulat yan Exponent na 1, hindi na rin natin sinasulat. At saka yung 3, ay any non-zero integer. Pwedeng negative, pwedeng positive. Huwag lang zero. Next condition, the dividend, contains only one variable. Same with that of the divisors. Parehas dapat sila. And must be in complete descending power. Katulad nung ating kaninang ginamit sa long division. May hawig din pala ito dito. No? So, Let's now use synthetic division in the first sample problem solved using long division kanina and see if we will arrive at the same answer. So, ito example natin kanina at saka yung solution and final answer with long division. Now, let's try another solution using synthetic division. So, ito yung ating dividend and divisor. Okay na siya. No? Nakakomplete descending power na. So, in synthetic division, we use coefficients 1, 5, and constant term 6 of the dividend. As for the divisor, we equate that to 0, then solve for x. So, x plus 3 equals 0, x is equal to negative 3. Kagamitin natin yan sa synthetic division. So, to start, bring down the 1 and then multiply sa negative 3 and then sulat natin yung sagot sa ilalim ng pangalawang coefficient na 5 and then add the 2, 5 plus negative 3 is 2 and then again multiply 2 times negative 3 equals negative 6, isulat natin dun sa constant term and then I add silang dalawa, so 6 plus negative 6 is 0, so dito ay magiging remainder na yung ating last sum na 0, ito namang first two terms, 1 and 2, sila yung ating magiging Co uh, quotient natin kasi quotient na lang kulang dito no paano ba malalaman yung quotient ah uh, syempre x yung ginamit sa dividend and divisor x rin yung magiging gagamitin natin dito sa quotient no at yung uh, degree nito ibig sabihin yung exponent ng x dito sa quotient ay galing dun sa uh, degree ng dividend ibig sabihin ng degree highest exponent no So 2 yung highest exponent sa dividend tapos 1 yung highest exponent ng x sa divisor. Ipag minus nyo yun, 2 minus 1 is equal to 1. So 1 yung magiging exponent dito ni quotient na hindi na natin sinusulat. Ito namang 1 na to na, uh, na nasa unahan ni 2, ito yung magiging coefficient katabi ni x ito. Hindi na rin natin siya sinusulat. So that will be our uh, quotient. At uh, pareha sya doon sa quotient natin doon sa long division no x plus 2 pa rin that's the number of pencils each pupil will receive So, pag sinulat natin yung sagot, syempre, parehas pa rin kasi parehas yung nakuha natin quotient and remainder. So, same answers lang tayo no? sa long division and synthetic division. Now, let's try synthetic division in the second sample problem you uh, solved using long division kanina. Uh, tingnan natin kung parehas din ang sagot. Ito yung ating question kanina at yung solution uh, with long division. Now, let's try uh, another solution uh, using synthetic division. So, arrange first the dividend and the divisor in complete descending power kasi hindi pa sila nakaayos dun sa problem. Pero dito sa long division na solution, nakaayos na sila. Pwede na natin kopyahin yan. No? In synthetic division, use the coefficients 1, negative 9, and 20, the constant term from the dividend. As for the divisor, equate that to 0, then solve for x. x minus 4 equals 0, and x is equal to 4. Gamitin natin sa synthetic division. Bring down the leading coefficient 1, then multiply by 4, that is equal to 4, ita, i ilagay sa ilalim ng negative 9, then plus silang dalawa, negative 5, then multiply again negative 5 by 4, that is negative 20, ilagay sa ilalim ng constant term, and then i-plus silang dalawa, 0. Again, yung uh, huling uh, sum na ito na 0 will be our remainder, and then yung first two terms sa last row na 1 at saka negative 5 at ito yung magiging nating uh, quotient. Siyempre, x yung ginamit sa dividend and divisor, x pa rin yung gagamitin natin dito sa quotient. At yung degree niya ay yung degree ng dividend na 2, highest exponent, minus exponent ng divisor na 1, degree. So, magiging 1 ang degree na quotient natin. So, parehas lang, no? X minus 5 yung quotient natin sa long division and synthetic division. So, yung sagot natin, kapag sinulat natin, based on the instructions sa taas, ay parehas lang rin ng sagot natin sa long division. Kasi parehas lang yung nakuha nating remainder and quotient. Alright? Next, let's work on the third sample problem using synthetic division and see if we'll end up with the same answer. Ito yung ating sample number 3 kanina, and solution, final answer, using long division. So, let's now have another solution using synthetic division. So, ayan, kailangan complete descending power ang dividend and divisor. In synthetic division, we use uh, uh, coefficients 1 and 4, and the constant term, negative 16, from the dividend. And as for the divisor, equate that to 0, then solve for y y plus 7 equals 0, y equals negative 7. So, gagamitin niya sa synthetic division. Bring down 1, then multiply sa negative 7. Ang sagot, ilagay sa ilalim ng 4. Then, i-add silang dalawa, negative 3. And then, negative 3 times negative 7 is positive 21. I-add yung katapat niyang negative 16, that is 5. So, yung 5, yung last sum will be our remainder. And yung first two terms na 1 at saka negative 3 will be transformed into polynomial. So, why yung ginamit dito? why uh, yung gagamitin natin dito sa ating co uh, quotient. At yung degree niya ay 1 galing sa 2 times 1 ng mga degrees ng dividend and divisor. So, this will be our quotient. Pareho sa quotient na nakuha natin dun kanina gamit ang long division. At saka yung remainder, tingnan nyo, parehas din sila, no? So, pag sinulat natin ng poor format ng ating instruction, malamang parehas din 'yung sagot natin. Okay? Next. Ayan, another solution, synthetic division for sample number 4 kanina. Ayan yung ating solution and sagot kanina. So, another solution is synthetic division. So, since there is there is a missing term, use 0 as coefficient doon sa ating dividend. Ayan, so kailangan ng x raised to 1 para complete descending power. So, in synthetic division, use coefficient 1, 0, negative 57, a constant term from the dividend. Divisor, equate to 0, solve for x. So, value of x is 8, gagamitin sa synthetic division. I start, bring down, 1, times 8 is 8, 0 plus 8, 8, 8 times 8, 64, negative 57 plus 64, 7. 7, last sum will be the remainder. Yung first two, na 1 and 8, will be the quotient. Since x yung ginamit sa dividend divisor, x din gagamitin dito. Yung last na 8 will be the constant term. Siyempre, yung nasa left niya ay x raised to 1. Okay? So, quotient yung x plus 8, katulad ng quotient natin kanina sa long division. So, answer, malamang dahil pare sila ng quotient and remainder sa long division and synthetic division ay pares pa rin yung magiging sagot natin dito based doon sa ating instruction. Okay? So not every problem in division of polynomials ask for answer expressed as p of x equals d of x times q of x plus r. So sometimes only quotient or remainder is being solved for. However, you may be required to write your answer as p of x over d of x equals q of x plus r over d of x, just like 9 over 4 equals 2 and one fourth when expressed in mixed numbers. Observe the table below. So, itong uh, first column natin, yung mga problems na na-solve natin kanina using long division, synthetic division. Itong gitna naman, yung mga sagot natin. At itong panghuli naman ay yung parang mixed number natin nung elementary. Ayan. So, parang dito lang rin natin kinuha yan sa gitna. Nag-iba lang ng konti yung itsura. Ito yung problem natin, number 1 kanina. Sa, yung sagot natin. And then, ito yung naka-mixed number niya siya. Na kaya lang, dahil wala siyang remainder, 0 ang remainder niya, wala tayong uh, Uh, fraction dito sa right side of the equation. So, note, if the remainder is 0, it may be omitted. Just like nung elementary, 8 equals 4 times 2. Walang remainder kasi, no? Or, naka-fraction, 8 over 4 equals 2. Wala rin remainder, eh. So, wala nang naisulat na fraction sa right side. Okay, number 2 problem kanina, sagot natin kanina. Ito yung kanyang uh, panghuling form. Wala rin siyang remainder, kaya wala tayong fraction dito sa right side ng equation. Ito sa number 3, ito yung problem kanina, sagot kanina, yun may remainder 5 tayo. Kaya meron tayong uh, fraction dito sa right side over the divisor. Ayan, so ganun lang sya yung format natin. Number 4 problem kanina, sagot, and then ito may remainder din sya, so may fraction sa right side ng 7 over kung ano yung divisor. Okay, so ganun lang sya. You can try this. Uh, you may rewatch the illustration of examples earlier before completing this part. Pausing this video while answering the problem will help you focus on learning independently. Good luck. Uh, number two, pausing this video while answering the problem will help you focus on learning independently. Good luck. Generalization. So, pausing this video while answering this part will help you focus on learning independently. Good luck. You can do this. For my students, uh, find and answer this test in our group in edmodo.com entitled Post Test Division of Polynomials Using Long Division and Synthetic Division so that your scores will be recorded. You can use your module if you have one. You may pause this video while solving the problems. Good luck. Uh, part 2, you may also pause this video while answering. Good luck. So, if you have any question, comment, suggestion, clarification, or anything uh, regarding this lesson, I am just a chat away. So, see you in the next one. Hope you guys enjoy with our e-math class. Thank you.